Abu Huraira, Mulungu asangalale naye, adati, Mtumiki sallallahu alayhi wasallam adanena kuti anthu asanu ndi awiri 7 Mulungu adzawayika iwo pansi pa mthunzi wake pa tsiku la kiyama lomwe sikudzakhala mthunzi uliwonse kupatula mthunzi wa mpando wake wachifumu. Anthu amenewo ndi monga 1 munthu yemwe amalamulira mwachilungamo. 2 ndi munthu yemwe wakula ndi kuleredwa ndi moyo wopembedza Mulungu mmodzi yekha Allah ndipo sanasiye kufikira imfa. 3 ndi munthu yemwe mtima wake umakonda kupita ku mzikiti kukapangira swala zake. 4 ndi anthu awiri omwe amakondana wina ndi mnzake chifukwa chofunafuna chiyanjo cha Mulungu. Motero amakumana wina ndi mnzake ndi kusiyana bwino chifukwa cha iye Mulungu. 5 ndi munthu yemwe amayitanidwa ndi mkazi wachikoka komanso wokongola kwambiri kuti achite naye chiwelewele, ndipo iye pokana nanena kuti ndithudi ine ndikumuopa Mulungu kupanga tchimolo. 6 ndi munthu yemwe akupereka chopereka chaulere sadaka mobisa motero kuti mkono wake wamanzere usadziwe chomwe mkono wake wamanja wapereka. 7 ndi munthu yemwe amankumbukira Mulungu mwapaderadera mokhunzika kufikira m'maso mwake mumadzaza ndi misonzi chifukwa chokhuzika ndi kumuopa iye.